Gubernur Jawa Barat Deddy Mulyadi menyoroti kebiasaan pejabat negara yang dikawal aparat atau kendaraan patroli dengan sirine menyala. Wiu, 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 wiu. Menurutnya, situasi seperti ini terkesan berlebihan. Karena itu, Deddy Mulyadi berharap agar kebiasaan seperti itu dihentikan. Terkecuali, kata dia, memang ada jadwal mendesak dan waktu sudah mepet. Apa pendapat Anda, guys?